Bueno, esey ta pues locual nan ta haciendo pa purba di mantene e cachonan cu ta riba caya riba un minimo y kisas den futuro no tin mas. Retonan sigur cu mester enfrenta. Y un di e retonan mas grandi cu tin den e casonan di abuso di mucha, di abuso sexual di mucha ta e pruebanan cu mester presenta den corte. Hopi biaha, muchanan ta conta cu algun dia despues of algun luna despues y den algun caso hasta algun aña despues cu nan a abusa sexualmente di nan. Esey ta haci dificil pa por presenta prueba y ta keda un palabra contra e otro. Cu e realidad aki den mente, gobierno ta sinti cu mester haci algo. Pero cambiamento di ley obviamente no ta un solucion pasobra nos tin ley caba. Den forma pa prueba sucedido keda e reto. Gobierno di otro banda ta haya cu por haci esfuerso di entrega keho mas eficiente y no lag'e solamente na polis so, pero kisas envolvi voogdijraad tambe den proceso. Un cos cu nos a palabra. Hopi tempo pasa caba si ta cuminsa bini un procedura di keho na e departamento, por ehempel, di voogdijraad, pasobra mi ta kere ora e tur keho ta drenta y ora ey bo por tambe evalua basa riba e keho cu e persona duna, si e persona por ta no a comprende e procedura completamente of si e no ta satisfecho cu e ekipo pasa ainda pa laga comprende en todo caso cu bo ta haci loke cu, por ehempel, ley ta duna bo posibilidad pa haci of cu bo limitacionnan cu bo tin of e posibilidadnan cu bo tin. So, hopi ta kere cu nos por haci tur loke cu nos ta desea, pero hasta den caso di voogdijraad trobe, na final, ta hues tuma decision. E ambtenaarnan di voogdijraad mes no por tuma ningun decision directo sin cu tin intervencion di, por ehempel, Ministerio Publico y hues. Y mi ta kere ta cos cu ta importante pa splica tambe na comunidad. Di otro banda, kehonan cu ta bini pa loke ta trata casonan di denuncia, mi ta kere tambe einan tin proceduranan cu tin wordo cana. Mi ta comprende cu tin ta sinti cu e procedura ta dura largo y mi ta kere cu si esey ta e caso, basa riba un evaluacion, nos mester yega tambe na conclusion si e wachttijdennan ta aceptabel. Si no ta e caso, ora mester buta mas personal tambe na disposicion di departamentonan akinan. Pasobra cu un cos ta snei cu un hende cu ta traha un departamento cu kier logra, en todo caso, na momento cu un hende haci un denuncia, pa esaki sali mas lihe posibel, yega Ministerio Publico, mi ta kere cu e ora ey ta bon pa bo ataca e persona ey si e no por haci nada cu e no tin suficiente hende pa traha.